Anoche soñé con Shakira. Anoche soñé con Shakira. Desperté, sobresaltado, a las 6 de la mañana y ya no podía volver a dormir. Necesitaba escribir el sueño o la fiebre o el delirio que había tenido con ella. No era la primera vez que soñaba con Shakira, la diosa invicta, la bella mariposa inmortal. Estaba enamorado de ella desde que la conocí, y habían pasado tantos años. La conocí cuando vino a Miami y no sabía hablar en inglés, cuando vivía en un apartamento en la playa y conducía un coche rojo convertible, cuando quería conquistar el mundo con esa voz milagrosa que venía de siglos de sangre derramada en tierras libanesas y se entremezclaba con el desgarro poético de ser colombiana y vivir asomada al abismo, mirando curiosamente y preguntándose si volaría como una mariposa, en caso de saltar con los brazos abiertos, cuando vivía como vivían no pocos colombianos, hechizados por la tentación del abismo, cantando, pintando o escribiendo al borde mismo del despeñadero. Nadie me había mirado como me miró Shakira aquella noche en la televisión, y nadie volvería a mirarme así, ni siquiera ella, que, 25 años después, ya sabe muy bien que yo no valía aquella mirada de fuego, de promesas incendiarias, de veneno y miel, aquellos ojos felinos, luminosos, que quemaban las entrañas y ponían a bailar la imaginación. Me miró así porque entonces era una niña sabia de apenas 20 años que se había sentado en la televisión conmigo, y acaso había descubierto que algo raro e inacible nos unía profundamente. Yo estaba sobrecogido y hechizado, como si hubiese descendido de los mismos cielos, Remedios, la bella, y cubierto de flores amarillas aquel estudio desangelado. Sus padres, sabedores de que llevaban un pequeño milagro que acabaría por embrujar al mundo, resignados a acompañarle en esa larga travesía, no parecían sorprendidos de que nos mirásemos con aquella impaciencia o ese ardor por saber qué era aquello que tan profundamente nos unía, si acaso el amor o la amistad o una cifra en clave que aún no conocíamos y tal vez jamás conoceríamos. Cuando, acabada la entrevista, se retiraba del estudio, caminando deprisa con sus padres, Shakira volvió a mirarme como si solo yo existiera, como si fuese yo una amapola torcida que ella quería oler con curiosidad, y me sugirió con la mirada que la llamase, pues quería asomarse a los extraños laberintos del deseo y, si acaso, perderse en mí o conmigo. Pero no la llamé porque estaba casado con Cassandra, y era desdichado, porque sentía la herida abierta de ser bisexual y no hallé coraje para contarle todo eso a Shakira, como tampoco me atreví a decirle que me había enamorado de ella como nunca me había enamorado de nadie, de ningún chico, de ninguna chica. Y fue ella, Shakira, valiente como siempre, quien me llamó un día y me dijo tímidamente, porque nadie podía sospechar que esa niña de pelo negro todavía, que habría de subyugar multitudes, era de una timidez casi esquizofrénica, que me invitaba al cine a ver Titanic, en aquellos tiempos en que todavía íbamos al cine, y yo, cobarde, tratando de evitar mi propio naufragio, que se me hundiera el matrimonio con Cassandra, y ella se llevase a nuestras hijas a la ciudad del polvo y la niebla, como acabó llevándoselas, le dije a la bella cantante inmortal que no podía ir al cine con ella. Nunca más volvió a llamarme, nunca más me miró como aquella noche, diciéndome si quieres, si eres un hombre, si no eres un pusilánime asustadizo, ven y atrévete, ven y prueba mis labios y no podrás dejarme. Si hubiera tenido el mínimo valor de ir al cine con ella, si me hubiese dejado probar sus labios de veneno y miel, si nos hubiésemos extraviado en los laberintos del deseo, tal vez hoy estaríamos juntos, tendríamos hijos y no sé si seríamos felices, porque me temo que yo, la señora de la casa, la loca de la casa, lloraría en silencio después de decirle que, además de sus caricias y sus besos, necesitaba también el amor parejo de un hombre que me quisiera como no quiso o no pudo quererme mi padre el pistolero, que me dijo desde niño que yo había nacido para ser un mariconcito, que era lo que en efecto fui con Shakira y terminé siendo hasta hoy mismo, un mariconcito al que sin embargo le gustaban extraña y poderosamente las mujeres como ella y como Silvia, mi mujer. Luego Shakira conquistó el mundo y se enamoró de Antonio el Noble, y fue inevitable. Yo también me enamoré de él, porque era uno de los hombres más buenos, leales y valientes que había conocido. Y porque cuando nos sentábamos a hablar de madrugada, me hacía llorar por lo puta y cabrona que había sido la vida con él. Y, sin embargo, por la alucinante fortuna que había tenido al hallar en esa pequeña diosa libanesa a la curandera que había restañado sus heridas y lo amaba como no había visto yo que se amasen los amantes. Aunque es verdad que casi nunca salía de esa casa y a todos los amantes que veía los veía en las películas, unos amantes bellos,
arrojados, con esa pasión suicida y poética que tenían antes, cuando daban la vida por amor. Por eso, los amaba sin reservas y deseaba que Shakira y Antonio el Noble fuesen felices para que nos demostrasen a nosotros los cobardes, los pusilánimes, los asustadizos, que el amor eterno era posible, solo que no lo conocíamos porque nos faltaba coraje. ¿Qué era lo que no le faltó a Antonio el Noble? Coraje, cuando vio en mis sueños anoche que estaba ahogándome en una playa uruguaya a la que ellos me habían invitado, como a veces me invitaban para reírse de las extravagancias bobas que yo decía. Antonio el Noble me vio ahogándome, Shakira a su lado, y no dudó en meterse al mar para salvarme. Shakira se quedó asustada, perturbada porque las olas me envolvían, devoraban y lanzaban cruelmente contra el fondo arenoso, junto a cadáveres, y tal vez pensó que esa tarde aciaga, contrariada, perdería al que era entonces el gran amor de su vida. Antonio el Noble, lanzado temerariamente a rescatar a un pusilánime asustadizo como yo, que no merecía tamaños riesgos por su parte. Y ahora en mis sueños, asusados por las pastillas que tragaba cada noche, queriendo ahogarme en otros mares procelosos, lejos de las olas de la Paloma y la Pedrera, surgía Antonio el Noble, nadando a mi lado, braceando, resoplando, dándome ánimos, alejándome de las olas traicioneras que me arrastraban, y me tomaba del brazo y me decía: tranquilo, man, ya estás conmigo, ya estamos afuera, tranquilo, man, porque Antonio el Noble me decía man cuando tomábamos vino y era mi hermano, y ahora Antonio el Noble conseguía dejarme en un lugar seguro, de pie en el mar, a salvo de morir, y enseguida una corriente pérfida como el alma del innoble futbolista catalán que te seducía y luego traicionaba se lo llevaba allí, donde las olas le caían encima con saña y ferocidad, y Antonio el Noble se ahogaba, se hundía, no encontraba fuerzas para volver donde mí, y se dejaba abatir por aquella maldita emboscada del destino. Entonces pasaron dos cosas memorables que, recién despertado del sueño, yo recordaba con vergüenza y admiración, antes de que amaneciera del todo. Vergüenza porque no fui capaz de atreverme a salvar a Antonio el Noble como lo hizo él por mí. Me quedé parado, tieso, inmóvil, avergonzado de mí mismo, mirando cómo habría de morir ahogado mi amigo, mi hermano, mi man. Y me sentí un pedazo de mierda, un cobarde, un sujeto despreciable, el mariconcito al que mi padre insultaba y pegaba con levía de su correa. Y enseguida sentí una poderosa corriente de admiración porque de pronto vi una mujer pequeña, luminosa, resuelta, extranjera al miedo, entrando sin vacilaciones al mar, surcando las olas como un delfín o una loba marina, segura de que enfrentaba apenas un peligro menor que ella, sabría conjurar con el aplomo que los dioses le habían dado para hacer siempre el bien y jugarse la vida por las causas más nobles, como la de salvar la vida de ese hombre que era entonces su hombre, todo suyo. Y fue así como Shakira se metió hasta donde reventaban esas olas enormes, criminales, y recogió los escombros de Antonio el Noble, y le cantó cosas dulces al oído, y fue más fuerte que todas las olas chúcaras, y lo sacó hasta la arena, y lo revivió besándolo, y sacándole el agua que Antonio el Noble había tragado. Tragando ella, Shakira, esa agua mórbida y salina como si fuese un pacto de amor eterno, incorruptible. Yo los miraba humillado, y con ganas de pedirles perdón por ser tan poca cosa, un bicho humano miserable al lado de ellos. Y entonces en mis sueños ocurrió algo inesperado, y es que Antonio el Noble recobró la lucidez y Shakira se puso de pie y vino hacia mí, y pensé que me daría una bofetada por cobarde o me cantaría como al innoble futbolista catalán: una loba como yo no está para tipos como tú. Pero no, me dio un beso impensado y me dejó en los labios el sabor salado de sus labios y los del Noble, y me dijo: Antonio y yo no dejaremos que mueras ahogado. Y yo le dije: pero tú nunca me amarás como la noche que nos conocimos en la televisión. Y ella me dijo: ahora te amo más porque sé que eres lo que eres y me gusta que seas un hombre y una mujer porque quizás algún día tendré un hijo que será gay o bisexual y no por eso lo querré menos, sino mucho más. Y miré a Antonio el Noble, aterrado yo, y él sonreía como si la idea le pareciera linda, y yo quise besarlos a los dos. Decirles que era suyo, todo suyo hasta el final de los tiempos, pero entonces desperté solo para recordar que la última vez que abrí los ojos tan repentinamente estaba ella, Shakira, la diosa invicta, la bella mariposa inmortal, acariciando mi rostro ajado en un sillón del Hotel Mandarín, que acaso fue otra manera de salvarme de morir ahogado, intoxicado por las pastillas que me devolvían al mar proceloso del que ya no sabía si podría salir alguna vez.